Aja lah. Tuh, sama siapa nanyanya ya? Ah, ini ada orang. Pak, Pak. Jangan kaget. Saya menumpang nanya, kalau rumahnya Pak Kodir belah mana, Pak? Hah? Rumahnya Pak Kodir belah mana ya? Oh, Jumat besok. Siapa yang nanyain Ari? Maksud saya rumahnya Pak Kodir belah mana, Pak? Iya. Utang. Buset. Kambing gua kemana jalannya? Wah, berabe nih dia. Buset, tuh kambing bener-bener nyaksa gua. Mana ngumpetnya lagi? Kalau nggak ketemu, bisa naik ring gua sama Marjuki nih. Nah. Bu, cuma nanya ya, ngelihat kambing saya yang lehernya ada talinya nggak? Yang kuntet? Iya. Barusan Bang lewat sini ke situ. Ke sini? Iya. Bener, Bu? Bener. Makasih, Bu, ya. Iya. Susut ya, hati Abang. Pelan-pelan apa, Bang? Ember kita pecah itu. Maaf, Bu. Nggak sengaja, Bu. Maaf, Bu. Maaf, Bu. Aduh. Nah, kamu main dulu di sini ya. Nya mau bikin susu dulu buat kamu. Nih jajannya. Ya, jangan nakal-nakal ya. Ipe, lagi main ya sayang? Iya, mainannya banyak banget ya. Ya ikut yuk, kita main ke rumah mancing aja yuk. Ya, gendong ya. Babi ngepet muncul lagi. Abis nguras duitnya Engkoh Ecun. Bang, babi ngepet itu apaan sih? Babi ngepet yang manusia berubah jadi binatang. Bisa jadi babi, bisa jadi buaya putih, bisa jadi ular. Ih, masa iya sih Bang? Manusia jadi binatang? Iyalah, ini gua baca di koran. Ih, serem ya Bang. Ih. Manusia berubah jadi babi. Ada yang jadi buaya putih. Ih, takut. Bang! Bang! Tolong, Bang! Bang, cepetan kemari! Bang! Aduh, lama banget. Apa sih lo? Anak kita, Bang! Anak kita! Kenapa anak kita? Anak kita, Bang! Berubah jadi kambing! Hah? Astagfirullahaladzim! Bang, bagaimana nih, Bang? Ya Allah, Ipe. Bang, apa ini kita kena hukum karma, Bang? Bang. Ini kambing siluman, kambing jadi-jadian. Terus bagaimana dong? Lu tenang aja, gue mau ke rumah kau ngaji. Cuman dia yang bisa ngerubah kambing jadi manusia. Dulu kambing bisa dirubah jadi manusia. Cuman dia. Lu tungguin. Cepetan, Ki. Iya, lu tungguin situ. Cepetan, Bang. Ipe. Mak. Nah, tuh dia kambing gua. Kok tuh orang nangis sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini kambing saya, Pok. Enak aja kambing saya tuh. Ini anak saya tahu. Emang kambing gua. Anak saya. Kambing gua. Anak saya. Kambing gua. Anak saya. Ipe. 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 Pak RT, ini anak saya. Dasar buta. Kambing aja dikata anak lo, norak lo. Emang anak saya. Kambing gua. Anak saya. Tenang. Segini aja pakai ribut. Kalau kita ingin membuktikan, Bang Buluk, Bu Yo, ya. Ini saya akan membuat penelitian. Maksudnya bagaimana, Pak RT? Nah, caranya begini. Nah, saya akan mencium bau Bang Buluk dan bau kambing. Boleh aja. Saya cium. Cium. Bau ya? Baunya sama nih Bang Buluk. Ini kambingnya Bang Buluk. Pak RT gimana sih? Emang saya setiap hari ngangon kambing, pasti kan bau kambing. Masa bau duren, Pak RT bener aja. Baik. Untuk lebih meyakinkan lagi, saya akan tanya kepada kambing ini. Maksudnya supaya ngapa? Oke, saya tanya. Kalau kambing ini nanti saya tanya ternyata tidak bersuara, berarti kambing ini anaknya Bang Kumis. Tapi kalau nanti saya tanya dia berbunyi, berarti ini anaknya Bang Buluk. Ya tanya aja pengen tahu kambing bunyi apa kagak. Akan tanya. Tanya. Eh kambing, lu bener anaknya Bang Kumis? Kok diam aja? Itu kan berarti anak saya. Kambing gua. Tanya lu. Tanya, eh kambing, lu bener anaknya Bang Buluk? Gitu, itu berarti ini anaknya Bang Buluk. Emang kambing saya ini, Pak RT. Gak bisa Pak RT, ini anak saya. Kambing saya. Anak saya. Udah. Anak saya. Eh, Bu Yo, kan tadi udah saya bilang bahwa ini penelitian saya, inilah kambing Bang Buluk. Itu anak kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah, anak gua ketemu. Untung. Lu bawa kemana sih anak gua? Berarti ini nggak ngomong-ngomong. Berarti ini kambing gua ketemu. Sama orang.